Ou te ofo alofa ma toe faatalofa atu i le maleifua mai o le atunuu i fanuga lelei. Ua tatou lia mai foi i lenei aso fou i le alofa ma le agalelei o le Atua. Le tautua a le siufofoga le laumua, o le aso Faraile lenei, le aso 30, ia o le masina o Tesema 2022. Ia e i ai foi le manatu, o le tatou tautua mulimuli foi lenei, o lenei foi tausaga 2022. Talofa, talofa lava. Ae ola maia, o le tatou sauniga lotu o lenei taeao, o le a taitaia lea e le susuga i le faafeagaiga Reverend Oliver Tiai, o le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa i Lower Hutt. Usi maia le faafofoga. Tatou tapuai atu i le Atua. O le tagata e pei o le mutia ona aso, auā a agi mai i ai le matagi, ona leai lea o ia, ua le toe iloa foi o ia i le mea sa i ai. A o le alofa o le Alii mai le vavau lava lea, e oo i le faavavau i e matatau iā te ia. O lana amiotonu foi e oo i le fanau o a latou fanau. Tatou tatalo mo le Agaga Paia, lo matou Atua Silisili Ese, ua matou molimauina foi i lenei taeao le moni o upu o le Faisalamo. E tumau lou alofa mai le vavau e oo i le faavavau. E fai mai ma mou atu faiotauga tupulaga o le soifuaga nei, a o lau afio e tumau, e tumau lava lea. Faafetai ua aumai manuia le soifua ma lo matou ola, savaliga umi o lenei tausaga. Au faafofoga i lea taeao ma lea taeao o tapuaiga i lau afio. Le Atua faafetai i lau tausi mai ma lou agalelei mai. Matou fia avatu le tapuaiga o lenei taeao, o le matou toe tapuaiga o lenei tausaga, a o matou faatalitali i le tausaga fou i le soifua ma lo matou ola. Le Alii e, aualiitiaina i matou e le mana o lou Agaga Paia, i o matou loto tapuai ma le ola fesootai atu i lau afio, ina ia malie i lau faafofoga a matou tapuaiga, ma ia faateleina ai pea lou lava viiga i lo latou soifua ma lo matou ola tapuai. E ala lava lea iā Iesu lo matou Alii Faaola. Amene. O le pese 357 tatou pese ai. Iesu matou te faafetai, faafetai, faafetai. Ua faafetai alofa mai, faafetai, faafetai. Na e afio mai luga ma maliu puapuaga, ia matou saogalemu ai, faafetai, faafetai. Na fai afano matou nei, matou nei, matou nei. Aua ua anga masese, matou nei, matou nei. Au lou alofa tele mai, matou te saogalemu ai, ma matou taufai pese ai, faafetai, faafetai. Ua e faaola ia i matou, faafetai, faafetai. Matou te taufai pese ai, faafetai, faafetai. O lalo nei e amata. faitauina o Afioga Paia a le Atua, vaega mulimuli o lenei vaiaso o tapuaiga, tatou faitauga tusi mai le Evagelia a Mataio. Mataio i lona mataupu e 2, fuaiupu e 19, e oo i le faaiuga o le mataupu ou te faitauina. Faafofoga mai ai nisi o Afioga Paia a le Atua. Ua oti Herota, faauita o le agelu a le Alii ua faaali mai iā Iosefa i le miti i Aikupito. Ua faapea mai, Tulaia, ina ave le tamaitiiti ma lona tinā, ina o atu ia i le nuu o Isaraelu, auā ua oti e na sailia le tamaitiiti e fasioti. Tulai ai lea o ia ua ave le tamaitiiti ma lona tinā, ona o ai lea i le nuu o Isaraelu. A ua faalogo o ia ua fai ma tupu ia Iutaia o Arekilao o le sui o Herota lona tamā, ona fefe ai lea o ia e alu i ai. Ae peitai ua faailoa iā te ia i le miti, ona alu ai lea o ia i le nuu o Kalilaia. Ua oo foi i le tasi aai e igoa iā Nasareta, ua nofo ai, ina ia taunuu ai o le upu o le auperofeta, e igoa o ia o le Nasareta. Faamanuia mai le Atua i le faitauina o ana Afioga Paia. Ia tumau pea iā te ia lona lava viiga, nei e oo i le faavavau. Amene. Mafaufauga faaleagaga o lenei taeao, faasinoga a le Tusi Faitau Aso, o lo o autū i le fuaitau faapea Nasareta ma le olaga i aso faisoo. Nazareth and everyday life. Ua oo foi le tasi aai e igoa iā Nasareta, ua nofo ai, ina ia taunuu ai o le upu o le auperofeta, e igoa o ia i le Nasareta, Mataio e 2, fuaiupu e 23. Ae lelei pe a faapea foi se tatou mataupu o lenei taeao, o le amataga fou o Nasareta ma le olaga o aso faisoo. O le vaega mulimuli lea o le tala o le Kerisimasi a Mataio sa tatou faitauina mai le Aso Gafua e oo mai i lenei taeao. Uma atu le vevesi o le po na fanau ai Iesu seia oo ina oo atu le makoi ma fefo'ifo'ia'i ai le faasinoga a le Atua, ona o le tagata e faatuuala i lona finagalo ma ana fuafuaga loloto mo le faaolataga. Ua tatou vaai mulimuli i le vaaiga sa tatou vaai ai talu ai. Ua ufuli mai tua o Iosefa ma Maria ma le pepe ua agai i Aikupito. O le leo foi o le uiō ma le tagi tu'i, ona o fanau o Peteleema, ua faaumatia i le maemaeā o le tupu fiasili ma le tupu fiapule malosi o Herota le Sili. O lea ua oo mai le faitauga o lenei taeao, ua tatala le puni e pei o le se vaega mulimuli o le ata faasolo. Tu mai le faamatala ma fai mai ua oti Herota, faauta o le agelu a le Alii ua faaali mai iā Iosefa i le miti i Aikupito, Tulaia, ina ave le tamaitiiti ma lona tinā, ina o atu ia i le nuu o Isaraelu, auā ua oti e na sailia le tamaitiiti e fasioti. O le faasilasilaga e iloa ai ua uma le malosi o le tagata, ua uma le maemaeā o le tagata, ua uma foi le vevesi o le tagata, ae tumau lava le Alii e faavavau. Faamaoniga o upu o le Faisalamo, o le tagata e pei o le mutia ona aso, e faapea ona fuga mai o ia, a agi mai ai le matagi ona leai lea o ia, ua le toe iloa foi o ia i le mea sa i ai. A o le alofa o le Alii, e mai le vavau lava lea e oo i le faavavau. O lea ua tau mai ua uma, ua uma aso Herota, a ua faatonuina Iosefa ina ia latou o i le nuu o Isaraelu. Ae pagā foi lea ua faalogo Iosefa ua nofo mai le nofoalii i le atalii o Herota o Arekilao, o le tagata maemaea foi pe sili atu i lona tamā. Ae sa uunaina pea o ia e le agaga o le Alii. Ua latou o i Kalilaia ma ua mau i le nuu o Nasareta. Ua latou nonofo ai, ina ia taunuu ai le upu a le auperofeta, e igoa o ia o le perofeta. O le fuaitau lea a le Tusitala o lo o felafolafoai ai le au suesue o le Tusi Paia. Peiseai o le fuaitau e le o atoatoa ona maua sona fesootaiga i le feagaiga tuai. Ona e faapea, o le taofi e le o taua i se tusitusiga a se perofeta o le feagaiga tuai, se valoaga e igoa o ia o le perofeta. Peitai e i ai taofi e tau faamatala ai le uiga o le manatu o le Tusitala. E le o tautala le fai evagelia i se igoa o se perofeta e toatasi. Ae peiseai o le agaga lautele o folafolaga a le au perofeta sa latou valoia ai le afio mai o le Mesia. Pei o lenei i le Isaia 11 fuaiupu 1. Ae tupu mai le lalaau i le pogai o Iese, e tupu ae foi le tatupu i ona aa. O le valoaga a le perofeta i le fanau mai o le Mesia. O le a tupu ae i Peteleema, le auaiga o Iese, le lala o le aa fou. Na te aumaia le Ierusalema fou, e faafouina ai le nuu o le Atua. Faapena foi upu o le perofeta o Ieremia 33 fuaiupu 15. O ia ona po ma lea lava tausaga ou te faatupuina ai ia Tavita o le lalaau amiotonu, e faia foi e ia le faamasinoga ma le amiotonu i le nuu. O valoaga o le fuafuaga mamao a le Alii, o le Mesia e fanau mai i le aiga o Tavita, na te aumai le amiotonu a le Atua, e toe faafou ai le feagaiga ma lona nuu. A o se nuu laitiiti le nuu o Nasareta i le faitauga o Tusi Paia ma faamaumauga a le au Tusitala. Se nuu sa le i matua toatele lona faitau aofai, maualalo foi le tamaoaiga. E faapena foi ona faaleiloga tagata o lea nuu i na ona po. Tatou manatu i le molimau o Ioane 1 fuaiupu 43 o le 46. Saili Iesu i ni ona soo, latou te galulue e ao i ai le galuega. Ona ia tau ane lea ia Filipo o le Petesaita i Kalileia, ua ia fetalai atu, mulimuli mai ia te au. E mulimuli mai ia te au. Ona fetaui mulimuli ane lea o Filipo ma Natanielu, ua fai atu i ai Filipo, ua matou maua o ia lea ua tusia e Mose i le Tulafono, atoa ma le au perofeta o Iesu lea, le atalii o Iosefa, o le Nasareta. A o le tali a Natanielu ia Filipo, e mafai ea ona tupu o se mea lelei mai Nasareta. Ae i ai foi le taofi o le upu Naseri i le gagana Eperu o le tagata mai Nasareta ua ola faapaiaina mo le Alii. Le au faafofoga e, po o le a lava le uiga o upu e igoa o ia o le Nasareta, ae o se fuaitau taua mo le tatou ola faale-faatuatua. O lo o aumaia ai le soifua o le Alii o Iesu, tupu ae i totonu o se siosiomaga faaleiloga. Faapena foi ona mamanu ai i lona soifua. E mulimuli ane ona tatou iloa lea i molimau a le aufai evagelia. I lana galuega faaola o le Alii toafilemu, o le Alii sa ia aoao le loto maulalo ma le faamaoni. Sa ia aoao le alofa o le tasi i le isi. Sa ia aoao foi le auauna o le tasi i le isi. E le ina ia toilalo le tasi, a ia maua le agaga o le ola tutusa ma le feamanaia-ai o ona soo. E le i tauimasui pe vaavaai masei i isi ona uso a tagata. O le soifuaga faa-Naseri foi lea o faa-Nasareta foi lea o Iesu, sa ia tuumuli soo ai i le mea tuufua e pei o molimau a le aufai evagelia. Na ola le Alii i aso uma o lana galuega, ae muliai lava i le tuumuli i le mea tuufua, e fesootai ma tatalo i le Atua. Sa taula i le Atua lona soifua galue. Lea foi na iloa ina ua uma ona papatisoina o ia e Ioane le Papatiso, ona ave ai lea o ia e le Agaga i le mea tuufua ua tofotofoina ai o ia. Saunia ai o ia mo lana galuega. o le galuega o le toafilemu, o le galuega o le alofa faamaoni, ma le tautua faamaoni i le Atua. Le au faafofoga e i lenei taeao, ua foliga ma malie atu le vevesi o le Kerisimasi, pesega ma faaili o siva ma talanoaga leo tetele ma faamanuiaga o le Kerisimasi. Sa i ai foi le tagi e pei lava o le Kerisimasi a Mataio, po o loo tagi pea foi i latou o e fetagisi ona o i tatou ma tatou amio, po o tatou foi ua fetagisi ona o isi. Ia ae sili ai le tutulu o le Atua ma le Alii o Iesu, ona o le tatou faatuuala pea i lana talalelei ma le afio mai o le pepe o le Kerisimasi. A o le feau o lenei taeao, o le amataga fou o Nasareta ma le olaga i aso faisoo. O le a le amataga fou mo i tatou? O le toafilemu lenei, tatou te mapu i le Atua. O le toafilemu i Nasareta, tatou te tuumuli ai i lea aso ma lea aso i le ola tatalo ma le ola mafuta i le Atua. E saunia ai pea i tatou mo le agai i luma o lou soifua ma lo tatou ola galue. O le faataitaiga lea sa faia e Keriso i ona soo ma i tatou foi i lo tatou faitau i ana afioga. E taula lava i le Tamā lana galuega. E uma le vevesi o le tagata, ae maua le taimi toafilemu e toe faamalosia ai lou soifua ma lo tatou ola mo ia, a o tatou aga atu i le lumanai. Ioe le au faafofoga e, o Nasareta ma le ola i aso faisoo, amata i le Atua, e faaiu foi i le Atua. O Iesu Keriso lava, amata i le Atua, i Nasareta le nuu faaleiloga, faaiu i le satauro na ia tatalo ai lava i lona toe malosi sa ia te ia, ia e faamagalo atu, auā ua latou leiloa le mea ua latou faia. Toe faatu manumalo e le Atua mai le oti ma le tuugamau. O le manumalo o le tagata e pipii i le Atua i taimi uma o lona soifua. Ia manuia le tausaga fou. A o le i faaiuina le tatou tapuaiga i lenei taeao, avea lenei avanoa ou te momoli atu ai le faafetai e fai ma sui o le Taitaifono ma le mafutaga a faifeau. Faafetai tele i le au faafofoga o e o lo o fai pea ma masani, tamā matutua ma tinā matutua, auauna a le Atua o tupu ma tamalii, ia aemaise o faletua ma tausi, o alo ma fanau o e o lo o fai pea ma masani i le auai mai i tapuaiga i lea taeao ma lea taeao. Faafetai i lo outou faaulufale o so matou leo, tatou te tapuai faatasi. O le a foi so matou aleu i lenei tausaga, ia faafou e le Atua, ia lafo i nuu le aina, lafo atu i le Nasareta, Nasareta o le toafilemu, toe faafouina. Ia alofa le Atua, ia faafualoaina pea lo outou soifua i le tino, i le agaga ma le mafaufau, tatou toe feiloai i luga o le ea i le tausaga fou. Manuia foi ma faafetai atu i le galuega a le Ofisa Faasalalau i lenei lava polokalame taua o lou soifua ma lo tatou ola faatuatua i le Atua. La tatou tatalo, le Atua lo matou Tamā, matou faafetai i lau afio, auā o lo o molimauina pea i au afioga, e tumau lou alofa ma lou agalelei. E vevesi pea ma pisapisaō le lalolagi, e oo lava i le pō o le Kerisimasi na afio mai ai lo matou Alii Faaola, lou alo e toatasi na e foai mai e fai le togiola, e pisapisaō lava tagata, ona o le lē atoatoa o lo matou talitonu, ona o le lē lava saunia o lo matou ola faale-faatuatua, e faatali i lau afio ma lou finagalo paia. Le Atua e, faafetai, auā e te lē taui mai, ae tumau mai lou alofa ma lou agalelei. Faafetai i lau tausiga i le soifua o le au faafofoga i le latou tapuaiga i lea aso ma lea aso i le faigamalaga umi o lenei tausaga. Faafetai Tamā. Faafetai foi i le galuega a lau aufaigaluega totofi i fatafaitaulaga eseese, saunia o le tapuaiga i lea aso ma lea aso, fafagaina ai le soifua faaleagaga o le au faatuatua ma le au faafofoga, ina ia matou maua le malosi o lau afio. E ala i lo matou tuumuli i le mea tuufua, matou tuumuli i Nasareta, e tutupu ae ai le ola faaleagaga ma le faatumuina o lo matou malosi i le mana o lou Agaga Paia. Faafetai sili ona o Iesu Keriso o le Alii ua afio mai e fai le taulaga togiola mo i matou tagata agasala. E ui lava ina matou faatuala, ae le tuulafoaiina i matou i lou alofa tunoa. Tumau atu i lau afio le viiga, le faamanū ma le faaneetaga e faavavau. Matou te faatoese atu ona o matou sesē ma agasala. Matou faitau foi ma faalogologo ma mafaufau i feau o lenei vaiaso i le pisapisaō ma le vavaō o le lalolagi o tagata i le lē talia o le afio mai o Keriso. Le Alii e faamagalo, auā o i matou foi lea, e faapea foi i lo matou ola faale-faatuatua. Matou te lē matuā talia ma le faamaoni, ae matou te faatuala, matou te faifai upu, ma matou faifaiaga i lau afio ma lou finagalo. Le Alii e, faamagalo i matou i le toto o Keriso lo matou Alii Faaola, faafouina ai le soifua ma lo matou ola auauna, mo le tausaga fou ua fotuai mai. Matou tatalo, faamanuia le au faafofoga, nai o matou tamā ma tinā matutua, ia aemaise le au faafofoga uma o le au faatuatua ma ie matutua seia oo lava i se aupito itiiti o lau aufaigaluega totofi i so o se fatafaitaulaga. Le Alii e, ia faamanuia i latou, faafouina pea le loto i le ola tapuai i lau afio, faafouina ai i matou mo le tausaga fou. Matou maua se malologa filemu o le aso, faapea foi ona saunia la matou faatali mo le tausaga fou. Faatali ma le loto maulalo, faatali ma le mautinoa, faatali ma le loto e faalogo atu i lau afio ma lou fetalai mai. Faamanuia le ofisa faasalalau, ia avea pea i latou ma ave feau i o latou siufofoga ma le latou tautua, e maua ai le faaola totoga i le au faafofoga i lenei atunuu ma so o se tulimanu o le lalolagi o mafai ona oo i ai. Faamanuia nai o matou aiga i le sauni atu i le tausaga fou, faamanuia foi i lo matou atunuu atoa, faamanuia Samoa o le lalolagi atoa le Alii e, ia faafilemuina i le toafilemu o lau afio. Matou o atu ma le fiafia ma le faafetai i le tausaga fou. Momoli atu i finagalo ma loto le feau o le talalelei, saunia ai pea o matou ola mo lau afio, a uma lenei tausaga, ae faafouina mo le tausaga fou. Le Alii e, ia alofagia e o mamai, faamafanafana e o faanoanoa, alofagia e o i falepuipui, failele ma pepe fou o tinā o feagai ma maitaga, o i latou o feagai ma manaoga faapitoa o le ola. Ia e le gata foi lea o nai matua matutua, falemai ma aiga ma nofoaga o tagata matutua, ia i ai le mana o lau afio. Latou uma o puapuagatia ma taotaomia le ola saoloto, ona o le pule malosi ma le pule sauā, le Alii e, ia i ai le filemu o lau afio. Ia matou maua se tausaga fou fiafia i lou alofa ma lou agalelei. O a matou tatalo ia Tamā, saunia i matou mo feau o lenei aso, ina ia matou tautua pea ma le loto fiafia ma le faamaoni, ina ia matou faia lou lava finagalo, ma viia ai oe lo matou Tamā. Matou ole ma valaau atu, avatu ma o matou manaoga leleoa uma, ia faia ai pea lou finagalo, ae le o matou loto. E ala iā Iesu lo matou Alii Faaola, a ia tumau mai lou alofa tunoa lo matou Alii le Tamā, Le alofa silisili ese o Iesu Keriso lo matou Faaola, mafuta mai lou Agaga Paia ma i matou ma lau fanau uma i le lalolagi, nei e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. O lena ua faafofoga le tatou atunuu i le sauniga lotu mulimuli o le 2022 a le siufofoga o le laumua, ia na tapenaina e le susuga i le faafeagaiga Reverend Oliver Tiai o le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa i Lower Hutt. Momoli atu ai le agaga faafetai tele, avea ai lou leo e fai ma fofoga o le atunuu, e momoli atu ai le agaga faafetai tele i lau susuga i le faafeagaiga, ia mo le tapenaina o le tatou sauniga lotu faafetai o lenei taeao, ia aemaise ai foi o le toe sauniga mulimuli o le faigalotu o le 2022 a le siufofoga o le laumua. Ia e momoli atu ai le matou agaga faafetai tele, tapenaina o le upu folafola foi o lenei taeao, e tō matauina ai foi ia fuafuaga ia mulimuli o le 2022 a le tatou atunuu. Ia, foai pea le Atua le malosi i le tino, ae silisili le malosi la le agaga, ia auala foi le galuega a le Atua, ia o lo o galulue ai. Faamanuia le Atua, ia ma ia maua pea ni manatu, tō matauina ai foi, ia le ola faatuatua, ia o au tapuai ia i lena itu o le tovine. Faamanuia le Atua i lenei aso i fuafuaga o le a feagai ai. Faamanuia atu foi ia le tausaga fou i lau susuga i le faafeagaiga, ia faapea le nofo alo ia ma le paia o le Ekalesia. Faafetai, faafetai tele lava. 29 minute o tea i nei le itula e 7 o le siufofoga o le laumua i Wellington. Ia, se taimi foi o lenei taeao, ia ona avatu foi lea o se saunoaga mai le afioga i le Alii Pule, ia aua lava foi ia le faafetaia foi o le mafutaga soofaatasi e faifeau Wellington, ia le latou tautua atu foi o lenei foi tausaga. Ia a o lea la avatu le viiga lea o le Atua, ia ona faagasolo lea o le tatou polokalame o le ata o le taeao pei ona masani ai, ia lea la a galulue mai le auuso mai Samoa, ia pe a maea le viiga lea o le Atua, ia ma nisi o faafiafiaga o le a tuuina atu.